Velkomin aftur í föstudags þáttinn. Hún komin til mín, hún Hildur Eir Bolladóttir, prestur og rithöfundur, en hún var einmitt að gefa út sína fyrstu ljóðabók, aðra bók í allt. Velkomin Hildur. Takk fyrir. Og til hamingju með bókina. Já, takk hérlega fyrir það. Bókin heitir Lík. Já. Og viðfangsefnið er kannski dauðin og lífið og upprisa og von. Það kannski svolítið svona þessi stef sem eru í þessari bók og hún fjallar mér sko dauðin dálítið mikið svona rauður þráður í gegnum hana. Já. En ekki samt á þann hátt að hann eigi að skilja eða ljóðin sko eða bókin í heild sinni skilji fólk eftir einhvern veginn með þá tilfinningu að ég sem höfundur sko annaðhvort hafi sko óttistauðan eða telja hann sé bara að loka niðurstaðan af öllu sem að hérna Nei, að við förum í gegnum. Nei, maður fær nú alveg sko mjög greinilega á tilfinninguna þegar maður les að dauðin nú örugglega aldrei sem einhvers konar endastöð. Nei, það ég fegin og segir það. Já. Það akkúrat það sem á ekki vera. En samt sko ég heldur ekki að sko svíki fólk að draga upp svolítið raunsanna mynd á bara öllu sem svona í kringum dauðan og svona eins og bara útfarar ferlinu og undirbúningi og annað sem svona það sem að sko langa ljóðið sem ber heiti bókarinnar lík. Já. Fjallar sko og þar í raun og veru bara nýti ég auðvitað sko auðvitað dálítið mikið prest reynsluna því að vera stöðugt áhorfandi að þessu ferli um leið og ég auðvitað náttúrulega í þjónustu við fólkið í ferlinu og hérna og svo náttúrulega bara sko kemur líka inn í bara svona alveg djúpstæður áhugi minn hérna, ég veit þetta hljóma mjög skringilega fyrir dauðanum sem að á sér bara rætur langt aftur í bensku sko að því bara leið og já bara maður fór að muna eftir mér þá fannst mér allt mjög áhugavert. Ég var svolítið heltekin á dauðanum sem barn en ekki sko neikvæðan hátt. Nei, forvitin. Forvitin, ekki óttaslegin en svona bara, ég alltaf alinn upp á kirkjustað, pappi minn var prestur og á þeim tíma var hann alltaf bara allt það starf fór fram, sem sagt viðtöl og annað bara inn á heimilinu. Fólk kom heim, sem sagt inn í hús þar sem við bjuggum fyrir allar athafnir, hvort sem það voru brúðkaup eða skírnir eða útfarir og undirbjúku sig þar. Þú ert í rauninni bara alinn upp við að fylgjast með ferlinu. Já, ferlinn. Bara algjörlega og þú veist, og náttúrulega ef það væri eitthvað sérlega viðkvæmt, þú veist, þá náttúrulega fór mamma með okkur upp á loft og við vorum bara lokuð inn í herbyggi. Já, já, emmi. Þess að trufla ekki. En einhvern veginn þá virka það mjög forvitnilega og bara alveg, að náttúrulega. Vera lokaðinn. Og ég er náttúrulega eðli mín alveg gríðarlega forvitin, manneskja, já. Eins og þeir sem þekkja mig vita. Mm-hmm. Og hérna, og finnst lífið mjög áhugavert bara og mannlegt eðli og bara mjög forvitin fólk, sko, bara ekki endilega eitthvað, þú veist, vita hvað það að gera eða eitthvað svoleiðis. Ég meira bara forvitin hvernig fólk hagar sér. Já, sko. Bara svona mannlega hegðun. Mannlega hegðun, það er það sem er stórlega. Þú hefur verið mér duglega að skrifa, bæði pistla og annað. Já. Og, en þetta er rauninni fyrsta skipti sem þú sendir frá þér hérna ljóðabók. Ég veit svo sem ekkert hvort þú hefur verið að fikta við ljóð áður, en hvernig gerist þetta? Ég hef verið að skrifa ljóð mjög lengi. Og hérna semja og ég er svo sem ekki, nei þetta er fyrsta ljóðabókin, ég nú þau nú einhver ljóð eftir mér birst svona opinberum vettvangi en hérna og einni annari bók á eitt ljóð og eitthvað svona en sko en já en fyrst skipti sem að ég gef svona út en það hefur blundað eða sko ég hef búin að vera með þessu hugmynd lengi að ég ætla að gefa út ljóðabók, það er einhvern veginn bara alltaf staðið til sko. Já. En hérna svo bara var það ekki fyrir en núna og ég áfyllt af öðrum ljóðum. Ég meina ég hefði alveg getað gefið út sko stærri bók sko með fleiri Já. Ljóðum. En ég vildi setja saman bók sem að væri sko þetta er þetta skipt niður í ákveðna kafla en sko en mjög heildstætt samt sko. Já, en það er samt sko það eru tengingar allstaðar. Og mér fannst það svolítið áhugavert. Ég held að sé frekar kannski svona þegar líður seinna tímum þegar maður er kannski búin að semja ógrinni af ljóðum eða jafnvel gefa út fleiri ljóðabækur sem maður gefur út eitthvað svona safn með alls konar ljóðum, skilur þið? Já, einmitt. En mér fannst einhvern veginn núna að ég verði að eiga svolítið skýrt erindi við lesandan sko sem skáld og þess vegna ákvað ég gefa út bara bók eiginlega þetta viðfóðsefni, sko. Einmitt. En hver er munurinn? Finnst þér auðveldara að tjá því gegnum ljóð eða í gegnum texta, hvernig er það?
Já, mér finnst bara yfirleitt auðveldara að tjá mig skriflega en munnlega þó svo að fólki finnist ég tala oft allir mikið og svona hafa ríka tjáningarþörf svona í tali þá skil ég það ekki vegna þess að mér finnst oft bara mjög svona flóki að koma sko allavega sko mér finnst ég oft hugsa hluti miklu svona dýpra þú veist bara inn í mér heldur þegar ég að tala Já, en svo aftur þegar ég sit sko að skrifa þá finnst mér allt koma miklu skýrar frá mér sko. Þannig að hérna, mér finnst miklu auðveldar að koma hugsunum mínum niður á blað heldur en að segja beint við fólk og ég til dæmis nota það mjög oft þegar að ég þarf að tala erfiða hluti sko persónulega, manneskja til manneskju sko að skrifa, þú veist, af því þá bara á ég auðveldara með að koma því sko frá mér á skýran og alvöru máta sko og hérna En með ljóðformi, mér finnst það alveg bara frá því að batt sko alveg ótrúlega heillandi og ég hef, það ég býr í mér þetta, þú veist, ég hef frekar knappan stíl í öllu sem ég geri sko, það er þannig að ég er ekki mikið fyrir texta, hvorki predikaninni, pistla eða annað sem að þar sem að er sko verið að tvítaka hluti eða hafa ofmörg orð um hlutina. Betra að koma sér að efnum. Magnaðar að geta sagt stóra hluti. Í fáum orðum sko og ljóðið er þannig það er svona það fangar stóran veruleika sko í fáum orðum og mér finnst það svo ótrúlega merkilegt sko. Það eru flott lokaorð því miður þá er tími búinn. Ég hefði viljað tala við þig miklu lengur. Ég viðurkenni það alveg. Gaman að fá vera hérna